Pasukan pembawa bendera, lambang kehormatan Kota Ambon. Siap! Bawakan. Bawakan. Penyerahan bendera kebesaran Kota Ambon dari Bapak Sekretaris Kota Ambon par pasukan Pataka. Dua kali, haluan kanan, jalan di tempat. Gerak! Dong tau, dong tau, dong tau. Kaluar sana, bro. Kaluar sana. Kaluar sana. Lewat sini, lewat sini. Upacara hari ulang tahun Kota Ambon ke-450 tahun 2025. Siap, dimulai. Ator akang. Ator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.